Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ya vi yere tune vai ngale ya fi yo tune vai ngale fi ya Momono wasu ai maru puenga tu sai foi finangalo sunga tatu tai por sunga por fato no ya mi kai de preta ya ngata foi lea ya o umpa angasta so pokalame le testimony hour amen ya famaru lu tu lava ne vai ngana fi tu sai foi male women su ole tatu pokalame ya famaru lu tu yo no lunga foi o nanga ya le telefoni ya fa tai lo toile atua yo le wa mai ona tu fa le ya me uma ya fo ni vi inga ile atua si le fiere tu le loto fi au na ya peta ya o awala ma fu anga ya ne vai ngana fi teto nu o tato le am sai no tato pokalame o le testimony awa fa malu lu tu lava ya fa le finangalo le atua si to fa foi mas falta tanga na foi tu o tato a inga tino keriso ya ilanga le atua ya o te Momono fatalo fasu sunga tato fatonu lo sunga Mikael Pretsa ya ngata foi lea yo o sunga foi fa ngai nga ngata foi lo tato tai le sunga ya Bishop Elias Amai vi ile atua ngata foi le wompa anga tato pokalame o testimony hour ya mese foi la to lo fia foi pokalame so se taimi ilunga foi o penga sa fai langi le kingdom le Global Kingdom. Amen. Ya tsono ne vai ngala fia uti momono tete ina tato se tatalo ya ona tato mate do tato pokalami ya lama o tsama fa tsailo lo fa tsailo ngale le falle ya me wale vi ingola wa fio talo lo fio tsama fa manuia fa ngolo la fa na ele ngata fo ile tsama talo lo fio ya maope matole file mo la wa fio amataino nei pokalame lo mato tsama tu na tu la wa fio amata la oilo mato wa tu fai wela wa fio me lo mato tsama ya mawalunga lo vi inga fa manuia fa ngolo la fa na fa sili ile fa manuia la wa fio la upune ya ele se poto le se tsama la ona tina ya fa mo lo nganga pa ia tsara tsala ba e fa manino me lo mato tsama la upu na ya mato tu mawe pe lo mato tsatonunga man mato fatu tua ya ti o e masel mato wa lo fa ya ti o lo mato wa tua lango o ole tua fa maoni la ma o e te le tula fo ina e mato fa manuia mai nei mai ngola fi por kala me la fa na o Yesu amen amen ya vi ene tua ne ya fi o tsatonu o wai lunga tato por kalame ya se tu si foi fa pion tato velo aso ai ai nga wa ka ko malava ai fa pion tato au nai foi le tu ne vai ngale aso yo le tato por kalame testimony awa amene ia po me foi tu puso ifanga male olanga ia ele ngale au matutua lo fala ngolo mai foi nei talavo ia me se foi nai fa na u fa pion malama foi ma o ina upole atua ia tato malava ia mana onga mare na ta inga o nei por kalame ina ia fa piona ona ia se nganga ya ina amene awale atua malon finangalo ia me se for suia mai foi o le soifuanga ile olanga leanga amen ia via male olanga le ia posio langa foi au na mfanga ina mole atua malana fi au ai mai se olanga ngalwenga ia tsonu yo nei vai tau soifuanga oka Alicia no le atua male soifua male olanga tsangata o kale fa fita uli o kale foi o luitau kele foi a mesela va tupulanga amen aya ke minge ia ole pe tupulanga o nei vai temi pi ola vai temi amen ve ke mia pe po le hale sasa kai kalo tinamlo tsama po le afu ile o ke minge o ka wa fai ke ngaka ai ke loe asila fia foi otso se pipi wa kilkili foi fa nau ya me se foi tupulanga nei vai tau amen le pi vai ke mia po le hale amo sai o le har ko nga me pingi ai e tate ilua la vetse ite ia failo ta ita o langa male ka ke ilua ka vai lo tsa mama lo tinata te fefe ko fai se mea ya nei vai tsa o le o langa mar se fo sawa ke amen yo tsa o fo na nei por kalame o testimony ia po me fo swing o le o langa ya ve ai le o langa
le anga ia pule o langa foi u fa le tonu amen e ilona toe fo ile atua ma le loto fa ma walalo ile atua awala wa leva fa tali ma ile atua mo tsato wa o ya ia wa u lava ia ia o le tatu tu siralo mo me stato manatu ia tatu te fa so nefia o le tatu tu silale mo mai le Yeremia Yeremia sfulu ma le fitu anona foi upu se fulu amen Yeremia sfulu ma le fitu anona foi upu se fulu fa peron feta wina wa ye omo le su ele loto o le tofto foi manatu ina ia tu ina atu itangata taitasi e tusta maona ala e tusta foi ma le fua o ana mionga amene fa mai o Yehova o le su ele loto o le tofto foi manatu ina ia tu ina atu itangata taitasi e tusta maona ala e tusta foi ma le fua o ana mio amen ia fa mai le upu fa malo si foi mo ta ua ia fa fia po sa manatu au tu fo ia ele ai se me lilo le sila fanga le atua amen ele ai se me lilo ile sila fanga le atua I manatu tangata ilo na ia poto malo na tamai ma manatu tangata le o mama fa ia te ia so ifuanga male o langa le nei e tele o lai pe le nei la no langi amen e ele kai mea e ele te me vala awa ile atua ya o e vala au le atua ia te tato malavo tato ilo le unga pion tau tala ile fai salamo ta vita pion tau tala ta vita ilo na tali no na tali o Solomona o le o walu yala le lalo langi ia ia fa uta ma ia esa vali yala wai o le atua pion savali o ta vita fa pena foi la nei lalo langi lo ese fomo o wolai pe o mama ai foi tsusi nei vai ngola fiafi ele ai se me fenga ta ele se me lilo si la fanga le atua ele ai foi se me fenga ta ilu mo le atua pe atato atu mo tato loto fa maulalo ma tato loto tali tonu o le atua na te faia me sirisili mo oe ma e faia le atua me sirisili mo tato fa pe ai fortanga telo na ia lo malo na ia foi sila fia amen ele ai me faia nga ia amen se talam se manatu foi ne vai ngala fia ele se me faia ta amen ele se ta ma lo si le tato te ngale lue ai amen ele se ola foi fa asino ya te oi ma ole ka ko ke le ai ole atu ole pongai o mea amen ole atu ole pongai o mea ole atu foi na ia faia tato lo na fatusa e ona tato falo longo e ona tato si stai e foi ona tato wa faia le fina ngalo le atu pe ona fetalai le atu Fe mele manatro ne fiafi o Yehova o le su ile loto. Fe me su Yehova yo tato loto. Amen. Su Yehova yo tato loto ele fa pe la eso foi pe ma fa ye pe o manatro ma fa pe o tato langona ma fa ye pe me tato te fia. Amen. I want ingalo ya ti oi. O lo su Yehova yo tato tangata. Amen. O lau savali o lau tautala o lau tu o ma fofonga o mea o matatu te faia ile leo langa amen esu ina e tato ele atua mea uma amen e lilo savali leva aya faifi au e lilo savali leva aya o matua e lilo savali leva aya o mata o so tangata amen e ke lo o lo sisila fofonga wai o lo sisila fofonga le atua e mua e muli ya te tato mea o matatu tato te ya fe mai la ia esu Yehova yo tato loto amen esu Yehova yo tato loto amen me fenga manga yer ka ko fai maka ko va ayo tato loto langa yele kai mea e fa ma walunga yo tato loto e for tsai me fai manato tangata lava ia maia o ye watonu alo na ia manatu amen ai wane ngalo ya tato wole atua esu ele atua yo tato loto mafina ngalo amen aya awale nei lano langi tato te o lo tato wele atua o lo fato tonu tato wele atua so se mea tato te fatino mea uma tato statai ma tato falo longo le si ufafonga wa le si ufafonga le atua amena ia o le nga o le fatio tua tangata awa wele atua le ale fa o la tanga amene me o le tu se lang sala yutsa ile peni o mea male matal Samira Samira
matonga tongi le papatusi o la tau loto manifo to fata faita ulanga amene pe mai matusi yanga sala yuta amene ayaka ua ile nga o yuta ile ole nu ole atua ile fape fo yo ole afinge o titono ole nu ole atua ole fape ona masino ina sala ma tusi yanga sala le ai olo okuskusia malava kako fo ya mionga amene olo fatu sato saina fo ile upole atua elena o yuta ya elena o yuta po yuta ya po Jerusalem le ayo tato malava le olo fasino ya ile le upole atua ve mai tusia le anga sala yuta ekusia fo kako anga sala amene me venga le feme le maune ya fia me esu ele atua yo tato loto be fape ia tato loto be matatato te alo lo fai ateia be matatato te ia ele kaimika kokia fale tono savalinga e Cristiano e for temi ngalo ya ita ua le alo fole atua e for temi ngalo ya ita ua olo o ya ile atua ya te olo ya ile atua ya te ai fai la votato lo temi esu e mai over esu e mai ta mai yo tato loto amene mai fo ya pe kako longa keu kako loko kemi awane tu uno ina tato loto fapea e yele kilo le poko yorti apolo amene poko yorki apolo fa pele tato poko fo yorki apolo e wi mayanga awala fato sina yo tato loto awange ngalo le ayelo tato o tangata le tino po tangata le lano langi o tato le fana le atua o tato le fana le fatu atua o tato malama ile na atua le atua o yo le atua ya lofa kilo ya fama oni le tangata langa su ele atua yo tato loto e sila fie fo ile le atua tato loto le fama walunga o tato loto kako wola le kawima o le kako wola kawima sui o le kako wola o kako wola manatu fata uva e kele me esu ele atua yo tato loto akelo kele yo kako Cristiano amen e mawe manatu ia amen ele fa pe kako ko anga le loku ele fa pe kako lo le upole atua ele fa pe fo kako lo ona la unga pe fa so le upole atua na fa pe le wa kongu kako lo mo le atua kako fa pe fra ya se la pasenge ya lo mo le atua no le e kero kanga kala ko kela nga ina malato faso ina lo pole atua ala tato che lo le langa e fuale a mior tangata amene e fuale a mior tangata me fanga ile su ele atua yo tato loto be makaka ko ke mawalona lona loto amene be makaka ko ke mawale loto lo tato watua be makaka ko ke mawale loto lo tato li faolo Yesu ile tele opopo nga tele fengata tele foi fa fita ya ema Yesu ya oye le lano langi ale fa pe me o tato fa longa kumkako fa ka fa pe o fa ma walunga Yesu ya pai o fa ma walunga Yesu o sta ulanga o fa ma walunga Yesu le ai amen le ai se upufka ko ke lo ai se sa fa pe ona na Yesu malona loto fa ma walunga ben ona fo Yesu malona loto ele fa ma ngalo be manatu fa pito fo Yesu be ai fo Yesu e tu fatu lona e tu fatu le manuio lo yate ia amene nanga tselenal au Cristiano amene tselenal au Cristiano lo yate mini nei tselenal au Cristiano lo ele sei mini e kango finga nga me alo fale atua la wa tu fa ya te ilato au Cristiano la to wa mala malama le leila vai le fina ngalo le atua la to wa mala malama foi o kele o mele le wa fa manui le to la to kero kankala ko kango finga nga amen ala ko kele fa so la ko kele tu fa mai nga ye fa pe ona manui o mai au Cristiano amen a me finga mai e fe mai o menga esu e foi kako wele atua amen esu e foi esu au pe fa pe ile tatoa au na hatsu ya te ia po ka ko lo na tato fa yo tatoa o tato ti ute mato finga o to fe tato wata wai ole atali ole afafine ole atua amene langa ile ai u sa fine ole atua ele ai u ele loko fa mawalunga ele ai foi se fa pe a me e manatu fa tova ele si o so tangata amene
Ile se me fa pena a e la ngole atua e ke lo nga fio mai le atua ile tanga sala na fio mai fo ile atua ile tanga mai amen a e ile fa pena sa Yesu se tanga atua be sa Yesu e sa we a se tanga mi otonu pe sa fo Yesu a se tanga la malo lo ina amen a e ia lo tau tala lo pole atua lo fio mai Yesu e sa we a e sa mo tsato lo wa ma ile anga sala ma ile loto amen ma yo kako loko kele fama walunga kele le kele le mangaku fa sausili kele fo ile manatu i tu langa kaule wa onga amen ai awene ngale tui ese me alo fale atua ole atua la vai ole atua ole alofa me venga le su ele atua tato loto amen langa su e tato ele atua sila me le atua wa ova kere ka wa kolosile lenga ma wa kolosile lenga le atua ia o inga fo ila le ka ko ke loi fo ia o ia tato ele atua amen ka ko ke loi fo o mai fo ile ye wo o mai foi la wa inga le atua ya te tato amen ai maia ka ko va ai ele se me li lo sila fanga le atua amen ele fa mai su e mai o ya ai ko sa we foi la fa mai e to fo ye manatu ina ye tu ina atu ya itangata taita se tusta mauna hala e tu sa fo e male fu wana mio ma vai ya fa mai ya ele ngata ina to ele ngata ina su tato loto ai to fo ina o tato manatu amen e kofo le atu manatu tangata amen be makaya langa e lua le o tato te falo ngoina ile atsaimi male atsaimi le o langa male soifuanga o lo o ya ile awa o ya ile le ai amen aya fai sila fiele atu o tato wala lo fa piona tato o tato manatu na tunga pia la saulo wo fa ngoya ko fa pe ka ki o fia ma fia awane ngalo ya ti oyolo o ya ile atu ya ti oi amen awane ngalo ya ti oyolo e ke lu o martanga tala ke lu ile o tanga anga ke alu mi lawo amen e ke muli lawo le mi lo sawa ai awane ngalo ya ti oi e tofo ina lo tatoa lo tato fatu atua e tofo ina fo lo tato talitonu ile atua amen o kofonga uma me mai kofo ingo ka ko mangaku amen peke yoe pele ai e tofo ina tato manatu le tele o fafita hauli ile tele o me fia ai me se fo yo me ka ko ke loai e awala mai ile ti apolo amen me vinga manga ya tala fatu anima di ile atua fatsai la awe mai praise God hallelujah e tofo ina fo yo tato manatu amen langa o kako mangaku oko e maula lalo mai ko ikiki maula lalo mai ya le langi mangaku kangaka amen e maula lalo mai ya le langi mangaku kangaka amen o kang yo mangaku ngakunga amen e kelo o femeya e tofo ina itato yo tato mana tunga amen manga ye kako mangaku ifo akako ya tato o tato lavo au na le atua o tato au na le atua tato te ngalu lue mo le atua amen ho foi la nga e alu ele o ngalo ya ti o ele lo e alu ma avele le suafo le atua amen olo e alma avele suafo Yesu olo e alma avele suafo tato ole pa io Israel olo kako wo makari amen ele ai se me olo kako yai ele o yai le atua i mea uma ele ai fo se me olo kako wa nga yai makako ele o yai fo fongo le atua i mea uma me Yesu ma tofo ino tato wa manatu ele ngata ina su ino tato loto ai tofo ina fo yo tato manatu e pe yo tofo ina le atua ai olona nu o Israel e mesera ayuta amen aya Fame kofo inga manato tangata amen langa o kanga le se ngale tangata le lano langi le nei male fa matono le ainga le atua pole nu ole atua amen fame kofo inga maraku langa fo yo tato ole o tato i lo tsala le leya Yesu Kristo wa tato wa o ina fo le upole atua o kase kele o manu yo tangata aya ai manu ma lo mai me umolo fa piona tofo ina ai amen peso su e nai fo ilea
le loto male manatu po le mafo yo tangata ina ia lato I loa na lato au na ile atua o mea umala vera kukupu fa afikauri o le alu ese mai tangata mai le atua amene aya ka koku mawa ka ko ile atua matato au na malfa maoni amen aya ele se me ka ko ke popole foi amene me finga kele ya me o tupu mai ele ngeila lo langi ma mea umala lo ka ko fa longo yai makako va ya tsono atu no ma se vo tsono no amen tsono tsono atu no ai me so tsono no e ngats foi le ainga awa ka ko ke popole fu ka ko awa foi le ku ngalu foi le loto cristiano amen langa o mea lo tupu o lo sila fia ele atua mea ele o lilo ile atua luma ele o lilo iluma le atua o tato tangata le o lilo iluma le atua le lalo langi atua amene pole alfa me la famia ele o file atua le lalo langi nga le loto tangata e o fia ile le fio ile atua amen me vinga le ka ko ke ma fanfane la male cristiano makako ilo mai e siri fa ole le loto I mea ua matuale anga lava po waina te mafayo ona iloa mai e siri fa ole le loto e kau kalangi ngai me ole loto e ala fa ngai le fa atino de se me le ofia ye le fina ngalo le atua e mai to tono le loto tangata amene ale leilo loto e te faya fo I mea ea ele le mafa manuia ile atua ai fai e kelele o leo ka ko loko le kelo kai mi amen e kupu mai ile mio fai ka ko I o si fu mai e sila fia le la mai sila fia la mai le nganga le tangata malana amen e sila fia la mai tangata lo na ia fu tangata au na ile atua le mamao lona mamao male atua amen wa fa ngalo le atua elo soifua wa fa ilo poto malo wata mai se longa wa tango fa ya ku se por kalame nga fua inga ki kanga fa kingo wa va ya ku wa fa leto fo ko manga ku fo ile le atua amen me venga linga su e mai le atua yo tato tangata yo tato wala amen su e mai le atua yo tato mana tunatunga su e mai le atua yo tato loto pe o tu mau tato fa mahoni ya te ia amene po tu mau tato fa mahoni ya te ia fe me sala mo ngai fitolon foi upoiva ia fa o matiele leanga o ia mi o leanga ai ia e fa tu mo wina le wa mi tonu o wa su e loto mama na tu le tu a mi le tu a mi tonu ia fa o matiele leanga o ia mi o leanga ai ia e fa tu mo wina le wa mi tonu o wa esu e loto mama natu ele atua mi tonu amene me fa o matiele leanga o ia mi leanga e ke fiwa la ke kama faya kwa o ia fa pe ia sili akulo lele ia sili akulo manuia fa le nganga me o manuia ile tino amen sila le atua ele o tonu manatu martato malona fina ngalo me o ia mi leanga e fa mai e fa umatia ne tangata mi leanga langa sila fia ile atua o tato loto e sila fia fo ile atua tato o tato wala yo tato mana tutunga fa mai e tofo ina amene fa mai e tofo ina manatu o tangata amene o kasema ngayo le upole atua be akakova ai lo loto ia I matato tu ia yo tato ma fau tu ia ilo ilo tato va ai le upole atua e kau kala sta o ale upole atua le fa pe o mi milo mai pe fa pe e alo mai le upole atua amene na la feme su le su tato fa ye le yo kakokanga amen o le ale me la tato wa tsunga lu ai fua la fremela taso so popole fu e fa pena fu na fato ntono ele atuolo no Israelu amen fa yore se Israelu se yuta ya femeya ekusilia mai ekusilia sala amen ekusia sala ilalo amen e fa mau ile peni wa mea male matsole a samira wa tongi ile papa tusio lato loto manifo to fata faita ulanga awe manatua
mai ao mana tua e ala tu fa na ola tu fata faitau langa maola tu tupua o asa rei la au laula ola I lunga le maunga maua le lunga me le maunga a tato mama ai le upone tu le ne fia fe mea ele ai se mea e fainga tai le atua ele se mea le o sila fia le atua o ame o makako ke ngau yai ya kako faia malea mi o tonu ya kako sava vali foi malea mi o tonu ya kako faia foi ya kako fai unga fai ya kako ioio tato loto I mea tonu ma mea tato chelua ele ale to tama ya pe to sa ile atua yo tato tangata fa mai ne fe ipunga e fe mai foi upunga iva e sili le fa ole le loto I mea umama ua matuale anga lava po aina te mawhaia o nei loa. Ilanga I kako ke lei loa le loto tangata, e ke lei loa le loto lau wo, ke lei loa fu le loto alua. Amen. Langa I mo ia lai le lei mai ma kako fai mea fatas. Ai kako ke le umala malama. Amen. Ai fe me ngao le atua ngake sila fia le loto le tangata. Amen. Ngao le atua fai ngake sue le loto mamanatu malea faatu mau wina le wa Milton o wa ea sue loto mama natu ele tu a Milton ele ese si le scambio con amen ele scambio con le tu a Milton ele foi ska ko sao atu pe ka ko ke mama atu na ole atu so ifu o ia ole na tia ole atu anga amen ole fu baka makanka ko ako ko makako ia ongo ole wa o tsato ele atu ilana upu ole wa o ina tsato ele atu ilana upu e au foi la ya tsato on tsato wa tsato to sinio ya tsato tsenga lulu ele upu ele atu amen langa le tsato tselo esu ele atu me uma amen esu ele atu tsato loto wa me makako ke yai wa mangako kako e tofo ina fo tsato e tofo ina la o nanga awangi fa pesa sila alu e pela le leia e pe ma la solo le leia e pe ma malu e pe la fo lau le ai e foi que me fale con ai e foi que me la pe la stava linga nga feme esu e o kako ya kako ilua tatu te faia me uma mar tatu te tono esu e tatu ele atu e me uma su e me tatu ele atu e me uma ye ke o kako fale con yo ngale au le loa o lo fa moe le tini le o lo fa moe amen ale mai e kofo inga fo ene atua mana tuna tungo tatu o tatu tangata amen e kofo ile atua kako kangaka amen ile fa peke mafofo manatua o ya te o nga oi amen awange ngalo ya te o lo sila fie ile atua o mana tuna tunga o lo sila le atua e mana tunato lo e mana tunatu ai po ele lei meo e mana tunatu iai po le hangangi meo kako kako mafo iai amen ale mana ongo le atua ya kako faia le tato mana tunatu me manuia yo tato inga ya tato mana tunatu me manuia ai ya maua ile ingo le atua ai ongi kako manga kungaku ngime ai ongi kako manga fa ya fatalo fatu ile isi staune le yanga lo fa vi le atua fa sai foi lo pale mai ne vai ngor tato pokalame awane ifa pia se siele o sila fiele atua e ke ngofa o mo manatu amen elilo lo so tangata elilo fo ilo to lua amen langa me ko kupi ko ngole langa man so ifuanga matson fo yole sio manga tangata amen ai esame ngake manga kungaku yai amen uisike manga kungaku imele lei o lisika ka manga kungaku imele yang e kai mikako ke mafofa we imele lei e foi kai mikako ke mafofa we foi se fucking ngonga ke loa e awala mai ele e awala mai ele tu sao le atua lango kako we ko fu makako wa langa o kanga kaya malona foi ya si o manga amen ikako manga ko fakako kako wasao kako ilore upole atua le ai amen awangi kako la file upole atua
Au foi kako ki la lafi le ato le niu. Amen. Ai. Le ai lango kako. E sili aku nga su esu ele atu o tato manatu mo tato wala. E sili ato nsi esu ele atu o tato loto a. Ngai lo ka ngaka o lo whapeo nga kako finga uwinga inga ia. Liliu mai tutono le nga luenga a. Liliu mai maa. Ina ia fai la ato matali ima fafine o le atua. Amen. Ai. E wakako mga ku whapea. Ai. Ele ase meo ke popole ika ia wa uia lewa a. Awa uia wa ulua kau loko marikenga se kau le faalinga. Wa ufo ia wa o inga akelo e kele ka ngakala e malam upole atua. Makua fa mawalulunga. Amen. Aya. Se tu lo wa fe se upueto fo ile ya fi ia ti au ngo tau tala ya. E makua ile mafaya nga sawi lalo. Amen. A. Kele ka ngaka o wa ole upole atua kele ka ngaka kukule upole atua. Ole makua fa mo ele mafainga fia sawi lalo. Amen. Langa o kako au nei le atua kako ke loa kako malama so se me kako ke fe kako ke loa ele fia ele atua kasi nga me kako ke points ngai foi fana wele atua e ke kango foi su va pia oka kanga kale lo fulu sa ngele fa so oka ko kiko ulu mai lalo ko kikio mai angelu lalo le fa ko foi me ko kikio mai lalo ngelu ke fa ko le on langa makwa me ai o lai kilo ye kanga kailo wa ilo o langa. Amen. O ka lelele yo la faso o ka lelele yo la faukua o ka selele yo ai kilo mai fa pe o ka se papa la lapa. Amen. Ya la ke lo kwa o ye le fa pe o ya kilo e ke sila fia foi mo le sema malu le atua pe aka ko le lo na fayo tato wala ilu mo le atua pe aka ko le lo na fayo tato au nanga ile atua. Amen. E ke sila fia le wa makwa i maku ku le nganga le atua ilu ngo tato tangata. Amen. Pe afai ka kranga le o alu ese le atua ma oi. Amen. Kai mi haso ma mea ele moele tu le moele atua ona o e ma ule leo ina lavea ina o itatou i mea kako ke yai o lungo au wala televa mave ala ita avale o lungo ngā luenga i kokongo ngā luenga whanau ia o onga o ako e ngā mea lo kako o tatou manatu i ai kape nganga i keimi aso wa kape nganga o ngei e o foi kai au koe kape ngai foi kai au whanau wa onga o kongo ngā luenga o whema o da so foi no foi i maota malawa. Amen. E sila fia ele atua mea amen. Langa ele o pose ele o ne fure sila ele atua ya te e o le nu o le atua. Amen. O nga ko sale atua ele na nu o le fa ale tonu o le lato savalinga ma le lato fa ngalo ia ka ke lo foi fe mea ona kango vo ile le atua wa ku vo ile na nu ye o ita mai ati ila to fa pe nga ka ko sa balinga o le ata va ai vo nga ka ko le ke siano foi ka ko ke fa le kongo ka ko wala ilu mo le atua ia ka e o foi fa fika u li ata to ile fa pe la ka ko walu file mu ai pe ka ko wa ai pe fa le ai e kai mea fa tonu ai fo ita u ele atua o foi lange sa i ka ko pe o mai fa fika u li Paule me fa fikai le atua fa fitaita manga kia o mai au fa fikai nga ki kang fa manga ku mai fa fitaita mai po i le mai fa fikai fa fikauli fa fikai la o me o maka ko ke fa fikai le atua awangi ka ko popoko e kali mangwi o le atua maka ko fa fia maka ko fa lu e foi mangwi ai awangi ngalo yati oi au foi ngalo yati wa olo o yai fofongo le atua i mea e ao nga kako vava ai totoa ile anga i lumor kako savalinga au wangi kako wola i seo langa au wangi kako wola seo langa va ai fatau maa au wangi kako wola fo seo langa kaula va inga kako wola i le lalo langi ngei amen le ai oka o le atua ke le plana le atua mo oi oka le kelo vala au winga vala au e tato le atua ai ao nga kako wa va ai makako fa alongo makako sika e fa kingo. Amen. Langa sos kanga kai au nei le tua ai yaingi me ai le tusa ai le kako au nanga e o fa ya au ya o te langona ina lava amen fai foi wa kere fai foi wa kere le alu le kere fonge o ako inga me ka kela ngonga inga lava wa makwai le tua ta ma yo le tua amen ya fa koi foi ele fa pe o fa ya ko fa pe
o kalangoa ku sisi kalangoa o ia sia ona o miolo o lo kai langona ina langa o tatou ye wa mala malama ile nganga pa ia o le atua e mala malama le nganga le tino amene wala me ku pu tatou tino nge ka ko ke soi fuama ki soi fuama o wola foi e ka ke langona ina lava le le atua wa ya te tatou le atua wa makanga kau nga kau walu ese akule nganga o le atua ilunga ya te tatou o ka ko lava ia amen o la mana o le atua ya te o mana o le atua ya te o ka ko lava ia femela Yerusalemu nga sila tolu iwa fo pelo suma to le atua yesu e mai ya te ma ia esi la fia lo loto tofo mai ia te ma ia esi la fia ina o umana tunga o upo salamu ta visa ka vika fo ia o ka se ma ngayo o le keime fellowship ka vika ilona atua male atua amen o manatu malangona ta visa fa pena fo le cristiano fa pena tato uma ilumo le atua le keime ka ko ki kalo kwai mka ko vala au le atua mku wakuro ka ko loko fa atua ile atua e yiri keime ke kangi yiri ke o upu oka o upu nga ile ma fa winga o upu nga e ke langona ina le pai mai o le nganga o le atua e fa penga fa ku muinga oi le ngate lo oli o upu foi tsautala ya ele ongi upu nga ka penga inga ele ongi upu foi nga ma fa winga le ai wo fa nga na ina itsato we le nganga pa ia fa mai upu fesalamu tabita se la utol wiva ro po somato le atua ia esu e mai atia ma ia esi la fia lo loto tofo ma ia tia ma ia esi la fina sila fia ina o umana tunga amen sila fia le e kamalo ta vita langa o ia le ubo le atua family atua esu e mai kia penga foi ka ko ele nga ka vika amen ele nga ka vika ka ukala ile atua ia ko inga upu aya oi aya ile tonu e peo tato wala ilumo le atua aya ona tato fa yatu ile atua tama su e maya usanga sala so ufa le tonu ole afo so ale wale tauta mali ila usila ai mai so la ufa fonga kala ka ko ke kala ngo akelo nga fie kala ngo ile atua se pe ala ke ro kala ngo maluta ma amen Pia la kiro kala ngo maluta mama lutina la pe sa aku ya yula ngonga sa aku ya yo manatsu mangal paunga kanga kaya elata ya yo tato loto ngar tato ona tato matu alava au verenka ko kala ngo yo tato matu ele ke kinga nga se me ka ko ke fia tala no ai e kala ngo fa penga malava le atsa o e mai male atua amen ole mana onga foinga ile atua ole me fenga ngale kula fo inga ka ko le atua ale e fa alwa kwa su e mai le atua amen ole mana onga ile atua ia awane ifano awane ifano oi awane ifano itsato me ngene su ele atua afa fa le kongo ka ko wala fa sa o mai le atua ka ko le atua ko mai se me se me ke ko la ngonga me ko fa maulalo ai fa we fa mawalunga e kangole kwa ku mai se me pe le ai wo over kere foi sau ko fio mai lalo alala mai lalo amen fa pe ngale mana ongo le atua ona tsura ia mamea uma ye fa atino le atua ilungo le alofa amene ilunga ilona alofa ya te oe alofa ile tangata alofa ile tangata na ya faya ilona fa atusa amene ole me fa ilanga ilenga nau le atua ya te oe me fa ilenga nau le atua ya te langa ole mea na ya faya yona au amene na pala au le atua amene na pala ya oe na pala ya kia mea malava ngeila lo langi masi si o manga o lo kako eso i fomo wola fa me na ona manava le atua na ona fita laya le atua tu mai ku mai le lau ere ku mai le sami ku mai le o mangu fele lei o me o mea nga ne fe me nga fika laya le atua na ona manava le atua ai ina wo faile tangata Paule ole mea fa me nga pala au le atua amen ngaya nga osia itsa uale fefu male pala me fa ilanga le ka ko ke lo ai fu amen ole me fa nga le nga kango le atua le sasa mailana itsa so amen ole fa le kong wala nga le fe me yesu e mai po ha me yo ka ko loko
a o ha mai fo I kako va mai ia amen ai po e ko mga kuale atua inga o kelele o man ka mau ai ma ni la ia foi pues me kasmei o moile koli fu mai me fe pas fu o Yehova o le su ele loto o le tofo manatu me Yesu inatu ile tangata taitsasi tu sa maona tu sa fo I male fu o hana mio amen eva ai ele fu o wa mio amen ele fu o wa mio me finga ngai malama ile Cristiano amen me finga ngai malama fo ile au nanga le so Cristiano le so langa o kako kanga wo fu kia I kako ele nganga pa ia ole atua eva me e tu sa fo I male fu o ana mio fa me fa po sumar kasinga mai wa moile koli fu ai le oni ona fu e fa pe o ia e mawale o ai le mawale amio tonu mai wa moile koli fu ai le oni ona fu amen o le aka le o kako kanga ka o fa pe nga kelele o kele ka mau inga amen le ele fa pe la o fa yaku fa pe o o tsala no fu I kanga ka le ai o ngole upole atua o mori kolifua ai le oni ona fua amen ko mai man fa ka inga fa pe o ia e mawale o ai le mawale a me tonu amen e mau o ai sawi au wala ai mawa mai ele o I au wala pala po ngi au wala foi e fa kong fiki e fa penga o nga manguia ile o ia ai awange ngalo le tangata ele o ia o nga me ia o lo sawi me fa o lo sawi me fa ki Apollo ngala e fa mai o moele kolifu ai le ongyonga ele ongyonga fu amen la o ai manguia ai le ongyonga manguia amen o manguia le kame e maua ile ame tonu ele maua mai ile ame tonu amen ai wa kupuli manguia o le kele o manga kunga la ye manga kunga kwetangaka e manga kunga ku ime o kongfiki nga fa mai e manga kunga ku ime o kongfiki e maua ile kupe e maua ile mea maua mai ile ka vale maua mai ile fale o manga ku fa penga le fa mai mai tofo ina o tato manatu esu e mai fo ile atua I o tato loto amen a faila ka ko ke fa maongi ka ko ya amen nga fa mai la ile ole sa afya tavita fa mai letu mai letu ya esu e mai atia ma ia esila fia lo loto tofo mai ia atia ma ia esila fia ina o umana tunga amen ma ia esila fia ina o umana tunga va mele fata otonga suma fiko fa potolo amen va mele fata otona fitson fa potolo fa potolo e fa ile potolo ile ario male onga umwetsuno ile auro o Yehova na te tofo ina loto amen eu ka koilo ale auro amen fa me ole aulo ole afa me e kofo le aulo le e lo ale auro le afi amen e lo ale auro le afi male auro e fake amen e lo ale auro le afi amen fa me le fa me ole atua na te tofo ina tatoa loto amen nga ole atua nga kesi la fia o kako loko le kangaka e fa maongi mare kangaka mi otonu mare kangaka e kongu masao lana mio iluma yate ia amen me venga nga ia fo kako baba ai upole atua ile tse mi male tse mi amen e fa fanga ai mako e fa manga ko yo tatoa lo tato wala au na ile atua ye fa tupula ia e pelo tato tu mau mai tu fa tupula ia e pelo tato tale tonunga tato te muli pea I au o lo tato wali fa aula wa o Yesu amen ai wa ile o ngarka ko nga le kingo nge pe on ka kala mai ile mai mo koli fua ai le o ngionga fua amen wa mena mo mai fa pe o ia e mau o e mawale o ai le mawale le ame tonu e tu e ia ana o ile tautuunga tautuuluanga o naso ai ave o ia mavale ilona ngata anga amen wow amen praise the Lord ve mai ai maua ai le maua ile ame tonu e tu e ia ana o ile tautuuluanga o naso
le oa ile tautuluanga ona asu ai avea o ia mavale ilona ngataanga. Amene. Yo mai le wha moe moe o Israelu e wha maina i lato uma o e la fwa i ate oi o i lato o e lili ese i ate au e tuusia i lato ile ele a wala fwa ina i lato o Yehova i puna vai i puna vaiola. Amen. O kako mama ai e mea umolo whapeo ngakako nga whailua le upo le atua ia kako. Ele mawhainga kula fo inga le atua tangata mio tonu. Amen. Ele mawhainga ngalu ese le atua ma tangata lo savani ma le amio tonu i lumo le atua. E o foila ia kako e ao nga kako su isu e. E ao nga kako su isu e fo kako ia kako. Po o tonu o tatou wala i lumo le atua. Po sao fo yo kako ma ngaku ngolo kako ma. Ele ngata ina tau tala ma le tangata ile tangata savani ma le matau. Alo koe kaukala mai fo ima koe whaailoa mai lei ungo mea umolo whaatino ina le tangata. Le tangata amio tonu, ma le tangata amio ma le tangata amio leanga. E whano le tangata amio leanga. Amen. Ai whaawau pea manuia o le tangata e whaatu mauwina. E whaatu mauwina foi. Le tangata amio tonu e le atua ona o laia sila fia e le atua o tatou loto. Ale ngata foi lea o lau au nanga malau au nanga ya tatou au na male wha maoni ya tatou vava ai ma tatou toe sa ili fa tatou ya tatou lava au kako ke kusifua fa pe o pai mala fai au kako ke fa pe a mea la ya au kako ke popole fua o le atua o le fa masinonga tonu o le atua fo inga ke faia mea tonu e fai fo ile atua le tau yo tangata malana. Amen. A faia kako ke a mea le pe on tau tala fo ya tala ya kaino ma apelu a faia tele ya mea le a faia te a mea le e te le maua e ale fia a faia te a mea le anga o lo ta oto le fai to ale le anga sala. Amen. E fa pe nga lo tatou loto i le atua. E fa pe nga fo le tatou nau ta inga i le atua. Ya avea o o tatou o le whanau o le atua. O i tatou o pele a le atua. Ya wha wau ma continue ai pe le tatou wa. O la au na ma tatou o la whaatua tua i le atua. E sila fia i le atua o tatou wa. Le taunu unga o tatou tambo enga. Le taunu unga o le tatou wha moe. Ia o kako i loa le lei. Le ia skanga kai. La mera kako kinga inga i fua ma kako pe ang whape kako ke lei loa le unga ma taunu unga o mea uma. Amen. Ia. Ai alango kako kau singio. Oka. Wa ua yo ke le fia halu se oli. Amen. Ke lela va oi mai se oli. Amen. O ke le nga fakia foi o ke le nga fakia foi le afi. Amen. Ai mana yele upo le atua ko elu ua to e famalose ua le Cristiano ia kako mau ile fatu atua ia alu lo tato famalose le ngaluenga le atua ele o se mea fa le nga ele o se mea fa le nga tato tautinga. Amen. Lo tautinga tato tautinga kako kofkulinga lo kako kofekuli ai ia ona tato wola ma eso i fua ma kako karikongu o lo o ta imua le atua le kako fo launga o lo o muli le atua le kako stavalinga. Amen. Ele aingi me ko pufua ele aise a mafua anga. Amen. Ele ai mangi me ko pufua ya no mangi mafua anga e alona tusupu mea wa yai fo ile le plana le atua po ko fa fango mai kako le atua ni mea wa fa le tonu po ko fa manatsu mai le atua le tato savalinga wa kako fa ngalo le atua wa kako pupui mea le tino. Amen. Wa kako fa ngalo le atua wa pupui mea le tino. Kako fa mua mea le tino au kako fa muli aku kako au nanga ile atua ai au na tato vava ai matato tuli matai le angolo ye fa moe le Cristiano o lo ye le tato fa moe le langi ma le ola fa vavau o tau sinio ye le lalo langi uma la to o le fa na o le atua au kako ke popole fua i me o le supu le lalo langi le ngei lango lo su ele atua i mea uma. Amen. O lo su ele atua i mea uma e o ya o ko le ki finga ka vai ko i me lunga ngal kan ko fa pasi ki ngai fu na ma fo fa ngal kan ko fa pasi ki ngai fu na ma fo fa ki lo ako o kan para kala fa ai o kan
ka kia ilu mone atua o lo su esu ele atua le tangata. Amen. O lo su esu ele atua le loto le tangata. Amen. A o lo fa tofo ina fo ele atua o tatou mana tuna tunga. Amen. Ka kia ile fai unga le atua langa ile se fai unga tangata. Amen. Family upung ka we vile fingo pa yana to wangala ke le kusmai me ka we tangata ya alu mutsa. Amen. Ale ka we le atua e ka we le ka we e ka we le ka we umai le fa mo o Cristiano umai le fa mo o tangata fa ama walunga mar tangata fa ama walalo male tangata e lo le vata puia e lo le va fale fale uso itotono le aingo le atua ya kako faya me umai nga ya fia mai le atua ya te tato ai o kako ke faya se me manu ai le finangalo le atua yo te tono ne vai nga le afia o kako fa soringa o karkongo le wala tafo ina umale le tulafo le nei porkalame o le testimony awa ia po me foi swing ole la langi ma kako maloula lo langi swing or kako sabalinga ngai ka fa ko pula ia pe a wange ngalo ya te tato o lo sa ili mai le atua ya te oi o lo sa ili le atua ya te o lo su esu e tato le atua me uma o lo tofo ina fo tato i me uma ele fa pe wale le mama ngai ia lo sabalinga ngai fifi le mu ai lava le a wange ngalo ya te oi ai fita le ala e ia foi fa fita o le fita ya i me tato o tato sabalinga ia tato tu mau pe ile atua e ia ke me sa ili ai foi me su e mai le atua ia tato i me tupu le olanga ai ku mau pe tato fatu atua au wange ngao yes kasi ka ko loko fatu atua ile atua au foi nge ka ko ese mano tato atua ai tau na i pe tato mai ta famanosi ia po se fa so foi ne fa ele ai se me lilo ile sila fangale atua. Amen. Esa tsone ne vai ngola fiafi yo tato fa so nga ia por kako pokala me foi nga testimony au foi nge yaso yo ka kongola kako ngalulu pe lava. Amen. O que quer com foi ole afa pe foi fa wow ono le wa mai foi fa le foi de au nanga ya le telefone ia ele se me nga foi nge etoi fale tono e foi le ta pena pe i Jamie ma fa tulangani o mod me ya pa foi me fa ma la foi sai o ngole longo ina foi la sunga fale tono foi o telefone ya telefone ya ngona la vele nganga me o lo tupu o lo fa pe foi fa manvia foi le ile lo foi o sai ya me se foi o umpa anga tatupu kalame o le testimony awon ne va ngola yafi ya telefone ne yafi ya fa sai la vale le awai mai faftai foi le fa le fa fonga me se foi le mai mo mai foi ne vai ngata so por kalame e wo ma pa anga lo lunga foi openga tsa failang fa manuia tu le tua faftai foi le fa avanolo tsai mi tato te fa so ai foi ile finangalo le tua le na up ina ia fa piona fa tu pla ia pe tato ma tof si tato i fa no manga fa le nganga mai le tua ya tato ne vai ngala fiafi ra fa u tato se tsalo ya wa foi ni so por kalame ro fa peona mulia e mai ya ina leo le atua no macho tama fa tai tele lava ila upure ne ya fiafi fa tai lo nganga pa ia fa soa fa manatu tala mai le ato pona ala lo nganga pa ia ala fa mala mai no lo upu tama fa tai fu tama ni si foi macho ngalu ne yaso ila upu fa peona macho fa longo e so matau e pem fa marcia lo macho wola au na ia ti oi fa manuia le tai wa fa tono foi ne foi por kalame o por kintam lo macho tama ya Michael Pretza ya le ngata foi lia sunga fa fe ngainga la to wo ma pa anga ni por kalame ya le ngan lo fia mo fa manuia fa silsile lo fa manuia ila upu tama macho ai macho fe no ai macho mala malama ilo macho tama ime uma te finangalo ya ona macho faya bala alo fia tama fa manie foi inicio da fa pe ngalo lue mai lo macho tama fa umai ne ya so macho tama ya lai lungo penga te fai nang saule saule bani moni mo macho tama ya fa manu ya ngala o fia le lunga pa ia lungo la fa na lau fa unga ina ia fa pe na tupu lau la pe ma tupu tele pe e au nanga male loto oli yati oe male loto fafetai ono o Yesu o mato wole mavala awa tuai amen.
alo fatele atulava mo oelo ainga sino ke risto le afatsu tua ya ilanga leo le atua ni yathi. God bless you all. Hallelujah, hallelujah, amen. God bless. Still a slow connection. Wow.